আজকে আমরা দেখতে পেলাম প্রচুর এরকম বিএড পড়ুয়া ছাত্রছাত্রীরা রয়েছে, যারা বিগত বছরে স্কলারশিপ পাওয়ার ক্ষেত্রে ডিলে হওয়ার কারণে Norok sai mano, bishes khlai chini Tiprasa rwng swrwngnairok kwbangma abo hai tongo, jara B.Ed borok scholarship manmani bagwi ba scholarship manmani yagulono o rang bai borok B.Ed admission nago ba porijago. Kintu chwng nukha SC, OBC rokni khetrogo jodi scholarship je portal tongmani, o date bar bar extend khlaimani pore still tini February mas 2025 ni borokno tabuksa jorati OBC rok fill up khlainani sujuk tongwi tong. Kintu chwng nukha chini ST rokni khetro chwng nukha tamo November ni bisingo no abo off khlai rwjakha. Chwng bar bar saka TSU ni torof theke phaiwi, jodi norok portal off khlai khe khlai rwdi, kuno osubida kwrwi. Kintu jara fill up khlai maya kho, borokni bagwi norok kaisa bikolpo bebosta narwkdi. Karon aro 200, 300 hai student, borok to scholarship ni upore se depend khlai pori tongo. Hajar hajar rang, 60, 70 hajar hai rang, borok bwrwini mannai tabuk. Tabuk teisa B.Ed borokni West Bengal o kwtal admission ni season choli tongo. Hwnkhe borok scholarship maya khe borok ongwi maya admission. Kintu chwng nukjakha borok je somoi normal as a person student phaio, borok bai kok sanani bagwi department ni je tongnairok borok kok sanani interest se kwrwi. Kintu chwng abono baidhyo wngwi chwng 4 tarikh ni simi permission sanmani director bai malainani. Tini ongwi tongkha prai 13 tarikh hai. Chwng 12, 13 tarikh hai, 11 tarikh hai jorago chwng phai sopaikha. O jorago phai phano se chwng borok bai permission maya, tarpore chwng baidhyo wngkha tini phai borok bai malainani bagwi. Chwng sanani naio, jodi o department ni mung no wngkha Tiprasa Hamkrai Bedek. Khe nwng jodi kubui kubui no Tiprasa ni hamkrai nai tong khe, puila to nwng student rok ni hamkrai ma nai nai. Karon without student nini society kuno din bo strong wngwi maya. Khe nwng puila student rok ni hamkrai nai di. Chwng koinai, jodi norok date extend khlaiya hwnkhe khlaiya, kintu jara tongnai scholarship ni form fill up khlainani, borokni jate bikolpo bebosta khlai rwthok, borok jate o sujuk jate manthok, o scheme ni sujuk jate manthok. Karon o sujuk, sorkar ekta, rajyo sorkar bo ekta, kendriyo sorkar bo ekta. Hwnkhe ekta sorkar tangwi le duita duita niyom wngnai ba? Nwng ST rok, SC, OBC rokni bai khe alada niyom, ST rokno khe tangwi alada niyom khlainai ba? Hwnkhe ang chwng abono no koinai jate borokno jate scope rwnani wngthok. Second, jeto chini demand tongnai norok nugwi mankha na, kisu din age chini Sport Academy o hostel o, o jaga chini je khoroksa bukhukjwk suicide tongmani, aboni swkangbo kaisa hostel o suicide tongmani. Khe abo hai kwbangma hostel rogo suicide tongwi tongo. Chwng bar bar demand khlai tongo hostel rogo hostel warden niyok khlai di ba hostel super niyok khlai di, night guard lang di. Kintu chini kok borokno patta no riya. Khe abo hai nugwi tongo. Sakha tribal welfare ni minister borom gwnang Bikash Debbarma bo horo thangwi visit khlai, bo nijeno sakha bole hostel rogo ragging wngwi tongo, ragging khlai tongo. To abo nukjagwi tongo, aboni theke chwng clear chini bwskango je bubo hai chini hostel rokni Tiprasa ST hostel rokni condition bwswk jora tei hamya wngwi tongo. So aborokno jate department sisana wngthok. Last jeta point, chwng tabuk manwi khunwi emno morok baijak. Chathani nwngthani onek se morok baijak. Chwng hostel o nukha per day kaisa student ni pisa 80 taka hai rwjagwi tongo. Chwng naio jate abono bari rwgwi 150 taka khlaijak thok. Karon hwnkhe chamung nwngmani jate barijak kha, student rokbo jate hostel o tongnai rokbo jate kaham chamung nwngmung, chamungni bisingtwi borok kaham kwrwng borokni pustikhor mwsai tong. To overall chwng o tinta demand no twiwi basically chwng important rwnai B.Ed ni scholarship no twiwi no chwng basically ro phaimani chwng, abobo koinai norokni through te, media ni through te jara chwngno nugwi tongnai, department ni jodi borom gwnang montri phano nugwi tongkhe, borokno bo koinai ba je kono ruling government ni montri rok phano chwngno nugwi tongkhe, at least o scholarship no jate borok kisa naijak thok, karon B.Ed ni student scholarship ni upore se dependent, bishes khlai chini Tiprasa rok. So chwng tini TSU ni ongwi ang TSU ni tangphang Sujit Tripura, chini achukphang Netaji Debbarma, Dipsano no karwi bo oro B.Ed ni swrwngnai rok bo borok phaikha, chwng tini malaiwi borok bai kok sanai.